Bonjour à toutes et tous les gars, aujourd'hui on se retrouve pour une vidéo sur Squad Buster. Parce qu'aujourd'hui les gars, on a du coup ça à récupérer. On a du coup aussi les trucs de gemmes à récupérer. Et les trucs de Tara que j'ai déjà récupérés. Mais en fait vous récupérez juste une boîte. Voilà, vous récupérez une boîte, voilà. Donc au moins c'est dit. Aussi on va essayer d'avancer. Là j'ai eu Nita hier, j'ai fait un short. N'hésitez pas à aller le voir. Et on va prendre le petit coffre ici. Ok, la reine des archères. La- ouais, non, ok, il n'y a plus rien. Le pass, bah du coup on a un épique, mais... Ah, j'espère un nouveau perso. Les gars, depuis un mois, donc quand j'ai fait l'accès anticipé là, eh ben, j'ai pas de nouveau perso. Enfin si, j'en ai eu. Mais depuis au moins 2-3 semaines, j'ai pas de nouveau perso. Je vous jure. Allez, non. Non, non. Ok, gros. Super gros ou pas? Ok, gros normal. Et non, c'est la reine des archères. Des pièces et voilà. Bon, on va récupérer la piñata. On va voir, il y a quoi dedans. Ok, une clé. Les dés, donc pour relancer les coffres. Et 2200 pièces, c'est pas mal du tout. Ah, on peut l'ouvrir? Oh les gars, on peut l'ouvrir, c'est trop bien. Ok, des pièces. Oh oui, ok. Une clé et 2 dés. Et encore une clé. Oh, c'est trop bien. Oh, les gars. Ah, là, on est bien. Euh, Alors, bah, du coup, ouais. Ouais, ok. Dans le magasin, ouais. Donc, dans le magasin, il y a la guérisseuse, mais je vais pas l'acheter, vraiment pas, les gars. Je pense pas que je l'achète. Et le pass, peut-être dans une vidéo, je vais acheter le pass, mais je suis pas sûr. On verra si je joue beaucoup ou pas. Donc, voilà. Bon, les gars, bah, c'est parti pour faire notre première game aujourd'hui. Allez, en plus, on a 3 coffres à récupérer. Ah oui, j'ai vu qu'on pouvait améliorer Non, c'est comment? La reine des archères, voilà. Pas la princesse. Ok, départ fusionnel. Ok, il y a les piñata et le truc des champignons. Ok, ça marche. On va prendre... Allez, 3 Nita. Au moins, on se la teste dans cette vidéo. Voilà. Du coup, les piñata, ils donnent des gemmes et des pièces. Là, il y a un coffre dans 2, 1. Voilà, c'est bon, on a un coffre. On va prendre Primo. J'aimerais faire une équipe genre full Nita parce que Nita elle est trop cheatée avec son ours en plus. Parce que du coup il y a elle plus son ours, donc ils sont deux. Ça c'est trop cheaté. Ok Dina. Ici la piñata, après on va aller sur l'autre piñata. Shelly on va prendre. Voilà ici. Le gobelin, bah on va aller sur le méga gobelin. Enfin le grand gobelin. Je crois que c'est comme ça qu'il s'appelle, je sais pas mais... Voilà, n'hésitez pas à me dire dans les commentaires, vous, si vous jouez tous les jours à ce jeu. Moi, perso, oui et non. Enfin, ça dépend. Parce que du coup, il y a les cours et tout, les gars. Voilà quoi. Du coup, on peut pas jouer tous les jours. Pas toutes les heures et tout. Donc voilà. Ici, bah, on va essayer. Oh, quoi? Croft gratuit? Ok, bah ok. Moi, je dis pas non, hein. Ok, on va aller sur lui là. Allez, allez. Oh non, le chevaucheur de cochon, il est tout seul. Ah, bah il est deux maintenant. Allez, on va le rush, on va le rush. Allez, viens ici, viens ici, viens ici. Allez, oui, c'est bien ça, ma squad, c'est bien ça. Ok, on va prendre Greg. Le bébé dragon, on le one shot. Voilà, il y a des gemmes en plus avec. Dans 1 minute 20, la mine au milieu s'ouvre. Donc ça, c'est pas mal non plus. On va prendre un Greg, au moins c'est un fusion. Voilà, ici on va prendre la piñata pour avoir des pièces pour le coffre. Ok, il nous en manque 5. Waouh, mais il y a plein de piñata ici, les gars. Regardez, il y en a 5. Et 4, ouais, 4, 5, ouais, 5, ouais. Waouh, mais c'est énorme. Bon, on va prendre des coffres rares. Ok, le chevaucheur de cochon, ça fait plaisir. Bon, allez, peut-être on va aller le rush, lui. Vas-y, on va le rush, on le rush, on le rush. Allez, viens ici, viens ici.
Viens ici, il va être busted. Il va être busted. Allez, vas-y, viens. C'est bon, t'es mort, mec. T'es mort. Dans tous les cas, tu meurs, mec. C'est pas avec un El Costo que tu vas survivre. Je te laisserai pas, mec. Je suis désolé, mais... Voilà, let's go. Incroyable. En plus, je suis premier. Ah, ça fait plaisir. Allez, on prend la petite piñata. Ok, on va tuer... Oui, lui. Oh là là, les gars, la dinguerie. La dinguerie qu'on fait. Waouh, mais c'est incroyable. Là, on peut aller rush tout le monde, là. Ok, donc là, on peut aller au mid. Voilà, il y a la mine qui s'est ouverte. Voilà, ici. Hein. Il y a un peu de gemme. J'espère on va rester premier. Au moins, je pense qu'on pourra ouvrir un peu... Oh, j'ai 2 trucs pour la piñata. Donc ça, c'est pas mal. La sorcière, on prend. Il reste 40 secondes, les gars. On va pas aller le rush, lui, parce qu'il a le soigneur. Et moi, je l'ai pas. En plus, il est fort, apparemment, le soigneur. Donc, voilà, on va un peu le laisser tranquille. Alors, ici, ouais, les gemmes, les pièces. Je pense qu'on peut aller le rush, mais... Non, pas trop envie. Ok, le coffre ici qui fait plaisir. Ok, on a El Primo. Fusion. Ok, ici. Ouais, voilà. Bah voilà, les gars. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Et voilà. C'est fini. Oh, les gars, la game, là, elle était incroyable. Masterclass. Ok, on a 2... J'ai rattrapé, on est à 2 win streak maintenant sur 19. Ok, c'est beaucoup 19, mais voilà. Allez, un petit personnage. Je veux un truc, mais s'il vous plaît. Squad Buster, ça fait longtemps que j'ai plus de personnages. Ok, peut-être que vous voulez que j'en achète dans la boutique, mais... Les pièces, j'ai envie... Non. Ouais, non, c'est nul, c'est nul. Ouais, boss, ouais, ça peut être pas mal. Oh, on a le truc de Tara. Ok. On va prendre ici. Ok, c'est 2 pièces. On va améliorer du coup le bas. On est à 4 sur 10. Et la reine, la princesse. La reine des archères, pardon. Je l'appelle toujours la princesse, je sais pas pourquoi, mais voilà. Ouais, ok. On va prendre le petit coffre ici. Allez, encore. Allez, s'il vous plaît. S'il vous plaît, j'y crois. Hein. Allez, un normal. Oh, Nita, yes. Oh, 4 Nita. Oh, c'est la première fois qu'on a des Nita dans un coffre, je crois. Ici, bah, les défis, ouais. J'ai bientôt fini. Peut-être que je vous ferai une petite vidéo quand j'ai fini le défi. Et voilà. Bon, les gars, c'est reparti pour lancer une game encore. Ok, c'est bien que les gens avec moi ils fassent les trucs, donc ça c'est bien. Bon, j'en ai que 5. Ok, je fais pas mieux que eux, mais je vais quand même les aider. Ok, la terre ruine et pluie de sorts. Oh, ça c'est trop bien, la pluie de sorts. J'aime trop ce mode-là. En plus, c'est des sorts aléatoires et tout, donc c'est trop bien. On va faire le petit coffre ici. Ah, par contre, Bo, il tire lentement, je trouve. Ok, on peut avoir le coffre ici. On va prendre Colt, voilà, au moins ça l'aidera. Colt, pour moi, il est super fort, hein, les gars. Pour moi, Colt, c'est l'un des plus forts, je trouve. Ok, il est tout seul. Ah, il est tout seul. Ah, mais voilà. Allez, vas-y. Le Greg. Allez. On va tuer le Greg. Vas-y. Oh non. Oh, je pensais qu'il avait pris un perso, là. Oh, ça va. Ok, allez-y. C'est bien. Voilà, c'est bien. Oh, les trucs pour la piñata. Ok. Oh, on va pas aller le rush, lui. Parce que... Je pense qu'il a déjà un géant. Mais je suis pas sûr. Mais je crois. On va prendre le barbare. Ici, on va les rush. Ici, le petit robot. Les 2 petits robots même, on va prendre les 2. Plus la boîte qui nous donne une chaussure, pas mal. Pour courir plus vite, ça c'est bien. Oh, allez, on va prendre Greg. Il y a des arbres là, on va farm. Hein. Voilà. Ici, on va encore farm un peu. On va aussi combattre. Voilà. Allez-y. On va prendre le coffre. Bon, allez, on va prendre le gobelin. J'ai pas trop envie d'une fusion là maintenant. Ouais, ok.
Oh bah on va combattre lui là. Allez, on va combattre. Voilà, en plus il donne plein de gemmes et tout, je crois. Enfin, il donne plus de gemmes que les petits robots, ça oui. Voilà, on va prendre le coffre. Ah ben voilà, une fusion, voilà, fusion. Ah, il y a une quête, les gars, c'est faire 8 fusions. Ok, bah je vais en faire 8. J'en ai fait 8, il m'en manque une. Voilà, on va encore aller le rush, lui. On va prendre ici. Ah ben le petit dynamite, ça fait plaisir. Il est fort, le dynamite. Ok. Dans 40 secondes, la mine au milieu s'ouvre. Donc ça, c'est pas mal du tout. Oula. Ok, ici. On va... Ouais, c'est bon, il est KO, il est KO. Ouais, oui. Ok, on va pas aller le rush. Non, non, je compte pas. Ok, on est de nouveau. Oh non, on était premier, mais on est passé deuxième. Voilà, ici, les gemmes. Le petit... Ouais, voilà. Le Greg va farm... voilà, bien joué. Merci, Greg. Vas-y, on va le tuer, on va le tuer. On va le tuer. Oh, l'Anita, l'Anita. Oh oui, c'est ce qu'il me fallait, c'est ce qu'il me fallait. L'Anita. Voilà, bien joué. En plus, ils ont dit nice. Oh, la sorcière. Ok, bon. Normalement, ça ferait pas grand-chose. Hein. Oh, Nita, Nita. Oh, bien joué. Je pense que c'est la Nita qui a fait le kill. Non, non, on va continuer tout seul. Ok, il y a un petit coffre épique à gauche. Voilà, on va le prendre. On va tuer le robot en même temps. On en aura plus de gemmes, donc c'est bien. Ok, il y a des pièces là qui sont spawn. Ok. Vas-y, ici les pièces. On va se prendre encore le coffre. Allez, la princesse. Voilà. Oui, la reine des archères, let's go. Voilà. Il reste 10 secondes. Ouais, ben, on est troisième, les gars, je crois. Hein. Les pièces. Ouais, ben, ça sert plus à rien. Ouais, on est troisième. Allez, bien joué, les gars. Bien joué. Let's go. Ah, les gars, ce jeu, il est trop bien, vraiment. C'est trop bien qu'ils l'ont sorti en global. Ok, série de victoires. Ouais, troisième. Et ok. Allez. Allez. Non, rien du tout. En plus, c'est un mini. Ok, les barbares, ça peut faire plaisir. Allez, encore la Tara. Allez, on va choisir un bon truc là. Encore des pièces. Ah ben. Bon, si c'est que des pièces, c'est pas ouf. Mais bon. Ah voilà, encore un ticket pour les coffres du jour. Bah voilà, je crois, les gars. Hein. Je crois qu'on s'est un peu tout ouvert. Un peu tout. Voilà. Donc, voilà. Donc, à mon avis, la prochaine vidéo, bah, ça sera sur les coffres ici. Enfin, le pass. Ouais, mais ça, je garderai. Sur ça, du coup, à la fin du défi. Et peut-être sur l'Impignata si on y arrive. Et sur la Tara. Je vous ferai peut-être un short sur la Tara parce que c'est juste récupérer des trucs, mais voilà. En tout cas, les gars, j'espère que cette petite vidéo sur Squad Buster vous aura plu. N'hésitez pas à vous abonner et mettre la petite cloche. Et moi, je vous dis salut!